politician ke-enji aphan tangka kadure doikok ma? Nangli hem pen angtan damjok phlot pen tuition ke-enji aphan ninghang ma? Jongsi ninghang pulo tangte nanglitum aphan isi birta keme. Inut thek reset Karbi Ariso Binong Teron pen chepatirpi ponsi Manja along kejoi pen tuition kepipon asai dengponlo. Lasonsi puthot Binong Academy Channel pu YouTube channel ingpu ponsi kacharli ahin kangthurponji aphan isi mesen asai dengpon tanglo. Bangso a-channel along jasemet ingdeng kep mate class 10 kacharli ariso ejang atum aphan panongsi Mathematics and Science a-subject aputhak lo kethanponji aphan chesik ponlo. Laso ajok tuition ke-enji aphan tangka kadure lapen hem pen angtan damjok phlot pen tuition ke-en avarsai longponpo lapen la kesungpon a-subject hini aputhak therakre pherere pin pen karju kethan mate consultation avarsai tame longponji. Lasi labangso avarsai keme kacho-endunji aphan pura Binong Academy Channel along humri dam-iknon. Aphrangsi Karbi solangdo arat atum aphan neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Neli men lake Thare Binong Teron. Neli ahin pen isi birta keme do, lake neli kacheparpu pon jongjong kep kacharli ariso ejang atum aphan Mathematics ahin pen Science ahin. So, lasi penang an ariso ejang atum Mathematics ba Science ahin kasiksak doikok titi. Lasi neli alanglitum aphan panongpon-iksi YouTube channel abang ingpupon-iklo. Neli YouTube channel amen labangke Binong Academy Channel. Ladak nanglitum Mathematics lapen Science class 10 jongjong ke class 10 kacharli ariso ejang atum aphan dak neli channel along answer ba mate solution ahai ta thekpon-iklongpo. Neli Karbi alam pensi thanpon-ikpo. Dak Mathematics along a-syllabus ko-an ma do, ba chapter ko-an ma do, neli thanpon-ikpo, bujaipon-ikpo. Un-an ke neli ahin pen thanponji aphansi bor-ipo, lapen Science along tame kado penang an ke la Physics ahin ta do, Chemistry ahin ta do, di. Lasi Science a-subject solution ahai ta long-ikponpo neli channel along. Lasi isi choningrilo Karbi solangdo arat kadokave bong mumar phusar phisar atum aphan ta neli ahin pen ke isi choningri lahelo je neli channel penang an kepachethang ba kepachini itum ariso ejang atum aphan pachini aphansi nang share pi-iktha lapen neli ahin pen lahelo choningri ke. So that neli video kelang pen alanglitum kasiksak along penang an joike asonsi ningthelo, lasi kadokave aphan ta choningri-iklo. Lapen comment, share and subscribe neli channel. Thank you. Kurvangthu. News Desk Report, North East Karbi Live.